Апоезиа алитературатә бызшәеи адоуҳатә мазаран иԥхьаӡоуп. Уи иалнаршоит ган рацәала амилаҭтә культура абеиареи уи иаҵоу аԥшӡареи раарԥшра. Акыр шәышықәсқәа ҵуеит ауаа ажәеинраалақәа рыҩуеижьҭеи. Урҭ рҿы ажәа лыԥшаахқәа рхы иархәаны дара иаадырԥшуеит ажәлар рҟәыӷара ду, рытрадициақәа, рқьабзқәа, аԥсадгьыл абзиабара, адунеи иаҵоу аԥшӡара. Ажәакала, ирацәоуп апоетцәа раԥҵамҭақәа рҿы иззышәаҳәо, арҿиаратә гәацԥыҳәара рызҭо. Апоезиатә ҟазара иазалху амш Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иазгәанаҭоит 2011 шықәса раахыс. Иахьатәи амш апоезиа амшуп. Апоетцәа рымацара иртәӡам ари амш. Раԥхьатәи зшьаҿақәа иахызго инадыркны, ҳәарада, аклассикцәа рҟынӡа зегьы ирныҳәоуп. Иҵегьы абиԥарақәа реимадара, аԥхьара, алитература аԥхьара ашҟа аҿар рхьарԥшра, агәыблра дыркра, ҿыц аҩра иалагогьы ргәы азҭаҵара, абарҭқәа зегьы роуп хықәкыс иамоу апоезиа амш азгәаҭара. Даҽазныкгьы ишәыдсныҳәалоит иахьатәи амш. Ҳмилаҭтә литератураҿы апоезиа аҭыԥ ду ааннакылоит. Аԥсуа поетцәа рырҿиаратә ҭынха иабзоураны иахьа ҳлитератураҿы иналукааша ҩымҭақәа жәпакы ыҟоуп. Аныҳәатәи аиԥылараҿы апоетцәа ахатәрақәа раԥҵамҭақәа ирыԥхьеит. Аԥсҭазаара мариам, аихац укылнахуеит. Иарӡрыжәыз игәыхәтәы дахьӡоит, иԥсыҽхаз ишьапқәаҵәҟьагь иҵнахуеит, изанымшәыз бӷьыцшәа даҿнаршәоит. Ҽнак санду абас лҳәеит: смаҭа нана бысҭа схәеит, шьҭа инасымданы бара, знык бҽазышәеи анҵара, лылагәыразқәа хааӡа, сышҟа дшәыҵаԥшуеит маӡа. Сара азнык саашанхеит, нас икнысхыргьы сҭаххеит, исымкыц арахь амҳаԥ, ирҳәарызеи сҩызцәа Гарԥ? Ацәаҟәа исзымҩыз сцәаҳәақәа, ажәақәа сызхьымӡакәан исцәыԥрыз, исзеиҭамҳәо сгәы иалахаз аԥштәқәа, ацәаҟәа сыбзиабара исзымҩыз, цәаҳәа-цәаҳәа саԥхьоит сгәырӷьаҵәа, сҿымҭра ашәҟәы иҭасҵәахуа мышкызны, ацәаҟәа исзымҩыз сцәаҳәақәа. Иара убас апоезиа адунеи зегьтәи амш азгәаҭара иазкыз аиԥылараҿы рхатә рҿиамҭақәа ирыԥхьеит апоетцәа аҿарацәа хҩык: Милана Габелиаԥҳаи, Сандро Аџьынџьали, Сариа Цкәуаԥҳаи. Урҭ ражәеинраалақәа рызкын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба, Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз уҳәа егьырҭ атемақәа. Схәыцрақәа срыман ицеит ажәҩани адгьыли рахь. Уи зегь сгәахәтәы нанагӡеит, саԥхьазшәа ацынҵәарах. Ажәа аԥсы ахазҵо арҿиаҩцәа ақьаад ахь ииаргоит ргәырӷьарақәеи рыгәҭыхақәеи. Урҭ рҿы аԥхьаҩ еилыкка ибоит, насгьы иаликаауеит иара иаҳа изааигәоу ахәыцрақәа. Рхыԥхьаӡара рацәоуп ажәлар бзиа еицырбо, анаҩс адунеи иахыҵәо, сахьаркырала иҳараку, хшыҩҵакла игәылҭәаау аԥҵамҭа ссирқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.